Nunarput nunani allaniit ullut tamarluinnaasa qarasaasiakkut saassunneqartarpoq. Namminersorlutillu Oqartussat qarasaasiaat pingasoriarlutik saassunneqarsimagaluarput. Seriøsiteten er død. Ilungersunartorujussuuvoq. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunarput nunani allaniit ullut tamarluinnaasa saassunneqartarpoq. Namminersorlutillu Oqartussat qarasaasiaanni attaveqatigiiffinni sillimaniarnermi illersuutigineqartut ukiuni kingullerni marlunnik katillugit pingasoriarlutik sivikitsumik putuneqarsimagaluarput. Saassussinerit pineqartut qarasaasiakkut ingerlanneqartarput. Seriøsiteten er død. Ilungersunartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaanni IT-lerinermi upalungaarsimaneq nunat allat upalungaarsimanerattut qaffasitsigissaaq. Pentagoniuppat nuujuppalluunniit apeqqutaanngilaq. Uani takuneqarsinnaapput silarsuaq tamakkerlugu ullut tamarluinnaasa allat qarasaasiaannut saassussillutik, tassa hackerillutik iseriaraluartut. Nunatsinnullu saassussisarnerit takornartaanngitsut allagaatini digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmit KNR-imut tunniunneqartuni paasivarput. Iserniartartullu atortugissaartartut naluneqanngilaq. Det er økonomisk kriminalitet, der hovedsageligt spiller ind. Pinerlunnikkut aningaasarsiutiginiarneqartarpoq. Suleqatigiillutik ataqatigiissut assigiinngitsut nunarsuarmi suminngaanneeraluartulluunniit ullut tamaasa qarasaasiakkut iseriaraluartarput paasissutissat tiguniarlugit aningaasannanniutiginiarlugillu. Ja, fordi selv Namminersorlutik Oqartussat ullut tamarluinnaasa saassunneqartarput. Ukiunilu marlunni kingullerni katillugit pingasoriarlutik allaniit qarasaasianut iserfigitissimagaluarlutik. Upalungaarsimanerli annertummat iseraluartut sukkasuumik peersinneqarsinnaasimapput. Det beredskab, vi har fået stablet på benene de sidste år, det er Upalungaarsimaneq ukiuni kingullerni annertusagarput allanit pulasoqannginnissaanut iluaqutaalluarpoq, pitsaalluinnarpoq. Tikilluaqquneqanngitsullu qarasaasianut isertannginnissaat anguniassagaanni upalungaarsimanerup pitsanngorsartuarnissaa pisariaqarpoq. Forbedring af IT-sikkerheden, det skal ske løbende. Det sker også. IT-p upalungaarsimanera ineriartortinneqartuartussaavoq. Uagullu ineriartortitsiuarpugut. Silarsuaq ingerlaartuarmat uagut uninngaannarsinnaanngilagut. Inuit allat piinut qanoq pulasinnaanermut isumassarsiortoqartuaannarpoq. Taamaammat pitsanngorsaajuaannarpugut. Namminersorlutillu Oqartussani digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmi upalungaarsimaneq pitsaasutut IT-lerisumiit Namminersortumiit nalilerneqarpoq. Taamaattoq upalungaarsimaneq pitsaasuugaluartoq aamma allanik eqqumaffigisaqartoqartariaqartoq Michael Hertig KNR-imut oqarpoq. Assersuutigalugu qarasaasiamut unioqqutitsilluni iserluni tigusinngikkaluarluni misissuineq paasissutissanillu pissarsiniarluni kilitsissiatut sulineq attaveqatigiiffinni arajutsineqarsinnaapput. Tamannalu pinngitsoortinniarlugu nunatsinni inatsisaqartariaqartoq Michael Hertig oqarpoq. Det er mit indtryk, at der er meget dataspionage, noget, der Isumaqarpunga paasissutissanik misissuisartunik kilitsissiaqartoq. Taakkulu paasineqarneq ajorput. Taakkulu sillimaniarnerup maannatut itillugu Namminersorlutik Oqartussanut isersinnaapput. Isumaqarpunga maannamiit annertunerusumik iliuuseqartoqarsinnaasoq. Iliuusissat ilagisinnaagaluarpaat qarasaasiakkut attaveqatigiinnerup isumannaatsuunissaanut sullissiveqarneq pillugu inatsit kunngimit nunatsinni atuuttussanngortinneqarpat. Taamaaliornikkut Kalaallit Nunaanni Innaallagasiorfiit imaqarfiillu Illersornissaqarfiup nakkutigilissammagit taakkulu qarasaasiaannut iserniartut nakkutigisinnaalissallugit. Kilitsissiatut qarasaasiamut malugineqarani isersinnaaneq pillugu qulakkeerinnissinnaanersut digitalimik sullissinermi aqutsisoqarfimmi aqutsisoq ualilluinnaraa aperaarput. Taanna oqarpoq qulakkeerinnivissinnaanatik ineriartortitsiuarlutilli. Maannamulli sillimaniarnerput naammaginartutut nalilerusullugu oqaatigaa. Massakkullu allarluinnarmut. Amerikkarmiut Camp Centurymut imermik qinngualannernik ulorianartunik akulinnik sermersuup iluanut kuisisinnaanissaat Danmarkip akuerisimammagu politikeriniit nunatsinneersunit naammaginanngilluinnartutut nalilerneqarpoq. The first roofs began to go into place. Amerikamiut Camp Centurymi atomip nukinga atorlugu innaallagassiortarmata taassuma nillusaataata erngup igitassartaa qinngualanernik ulorianartunik akulik sermersuup iluanut kuineqarsinnaaneranik Amerikamiut Danmarkimut qinnuteqarput. Qinnuteqaallu Danmarkimi nunanut allanut ministeriaqarfimmiit 1960-imi akuerineqarluni. Akuerineqarsimanera aatsaat maanna saqqummiunneqartoq naammaginagu aammalu Camp Century pillugu paasissutissanik allanik danskit naalakkersuisui nassuiaasiortariaqartut nunatsinnit Folketingimi ilaasortaasoq isumaqarpoq. Og jeg synes, det er utrygt, at vi som grønlandske folketingsmedlemmer Isumaqarpunga toqqissisimananngitsoq Kalaallit Nunaanninngaanniit Folketingimi ilaasortaasuulluta avatangiisillu mingutsinneqarsimasup salinneqarnissaanut tunngasunut aalajangeeqataassagutta paasissutissalluunniit uagutsinnut saqqummiunneqarsimanngitsut. Ajorluinnarpoq paasitinneqarsimannginnatta. Pingaartumik sammisaq pillugu nunanut allanut ministeri ataatsimeeqatiginikuullugu oqanngitsorlu. Møde med udenrigsministeren om samme emne. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen tamassa. Danmarki igitassanik kuisisinnaanissamut akuersisimavoq qummulli killiliussat sukannersuullutik. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Maanna killiffik eqqarsaatigalugu qularitigisimanngisaannarparput maannakkut qanoq isikkeqartoqarnersoq Camp Century tunngatillugu. Taamaattumik qallunaat naalagaaffia uteriitimi uteqqiasumi naalakkersuinik piumaffigisimavarput ilaatigut saliinissamik misissuinermillu ingerlatsisariaqartut qanoq annertutiginera mingutsitsinneq qulakkeerlugu takusariaqaratsigit. Qanormi isumaqarpit? Isumaqarpunga soorunami ammaqatigiinnermik imaqartussaassuutigut tamatigut naalagaaffiit akornanni taavalu aamma Kalaallit Nunaat akornanni suleqatigiinneq pitsaasumik ingerlassappat. Unali Kalaallit Nunaanninngaanniit pingaarnerpaamik oqaatigiartortuarparput tassalu mingutsitsisoq, mingutsitsinermiluunniit akuersisoq, taannaasissaagut saliisissaq, taannalu uteriitimi ingerlapparput aamma kinguneqaleriartortumik maannakkut takusinnaasatsinnik allorissaarpugut. Ilisimatut oqaatigaat killissarititat sukannermata assaalluni saliisoqarnissaa siunertaanngitsoq mingutsitsineruinnassallunilu. Taava ilinnut toqqissisimanarnerulerpa? Isumaqarpunga maannakkut nunatsinniit oqariartuutigineqartut tassaapput alloriarfissat pingaaruteqartut. Piumasarivarput saliisoqassasoq aammalu saliineq sioqqullugu qanoruna annertugisoq aniatinneqartoq, suut aniatinneqarpat, suut qimaannarnikuuppat, suna tamarmi qulaajarluaqqissaarluni ingerlanneqartariaqarput, aammalu naalakkersuinikkut avatangiisinut naalakkersuisoqarfik akisussaaffigisara peqatigalugu taanna suliaq ingerlattariaqartoq. Kisianni aamma ilanngullugu eqqaasitsissutigisoq oqartussaaffik una annertugigoq, naalakkersuisoqarfiit pingasut aqqusaarlugit ingerlanneqartigilluni. Taamaattumik maannakkut ataatsimoorussamik nunatsinniit inuussutissaqarnermut naalakkersuisoq aqqutigalugu nalunaaruteqarpugut qallunaat naalagaaffiannut saliinissamut piumasaqaatitalimmik. Taava una killiliussat sukannermata avatangiisiup salinneqarnissaa taava nukiginnarunnaarpa? Isumaqarpunga piumasaqaatigisatta ersersikkaat soorunalimi nukiginnarput suliassat. Sumiluunniit qimatsisut, aamma qimatsisissaapput avatangiisit eqqarsaatigalugu. Sumiiffik taanna inuuffigineqarpoq, aamma qulakkeertariaqarparput inuussutissarsiuteqartut sumiiffimmi taakkunani peqqissiitsimik ulorianartorsiortinneqarnatik aammalu piniakkaminnik innarlerneqarnatik ingerlatsisinnaanissaat. Taamaattumik piumasaqaat taanna ingerlattuassavarput aamma maanna suli. Naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq illillu. Uannut apeqqutaanngilaq. Per Rosing Petersen Partii Naleqqami ilaasortanngoqqittussanngortoq Partii Naleqqami siulittaasup Hans Enoksenip KNR-imut oqaatigaa. Nunarsuaq sumiluunniit Australia. Per Rosing Petersenip Partii Inuini siulittaasuunermini Partii Inuit Partii Naleqqallu kattunnissaat sulissutigisimagaluarpaa. Partii Inuinili ilaasortat partiimi politikkertik illersorusullugu partiiminniiginnarusussimapput. Taamaammallu Per Rosing Petersen Partii Inuini ilaasortaajunnaarluni siulittaasuujunnaarpoq. Partii Naleqqamullu uteqqilluni. Martha Lund Olsen kommunimut qinigassanngortippoq. Kommunimut qineqqusaartut allattorsimaffii qimerluualaaraanni Martha Lund Olsen arajutsisassaanngilaq. Naalakkersuisuusimasorlu Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortippoq. Kommunimut sassarniarnini peqqutigalugu. Martha Lund Olsen naalakkersuisuunermi nalaani kommuninut qineqqusaarnissani eqqarsaatigimmagu Naalakkersuisut siulittaasuanniit Kim Kielsenimiit ukioq manna januaarimi tunuartinneqarpoq. Angut angerlarsimaffeqanngitsoq Nuummi Paassaasivimmi ullut 17-it mattussaaqqasoq marlunngormat nassaarineqartoq Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Angut mattussaaqqanermini taquani inuussutigisimavai, nassaarineqaramili sanngiippoq ajoranili. Angut Paassaasivimmi uani aappassaanik mattussaavoq. Sømandshjemillu sulisuiniit januaarip naalernerani siullermik nassaarineqarluni. Angerlarsimaffeqanngitsut toqqorsivimmut iseqqinnginniassammata toqqorsivik assiaqutserneqassasoq kommuni aalajangerpoq. Naallu iserfigitsaalioreraluaraat angut iseqqissimavoq. Angullu Paassaasivimmiittoq arajutsillugu matu paarnaariarlugu eqqasuuteqaratik ingerlaqqipput. Angut takussaajunnaarmat kommunimullu isumaqatigiissutaagaluartutut takkunneq ajormat ajortoqartoq pasitsaatigineqarpoq. Kommuni marlunngornermi ullaakkut Nuukullammut Paassaasivimmukartitsivoq, tassanilu angut mattussaaqqissimasoq siumorpaat. Vores medarbejdere har haft kontakt med ham. Sulisutta angut pineqartoq ippassaq ullumilu attaveqarfigisimavaat. Ineqarfitsinniippoq, ilisimatinneqarpugullu inuttaa ajunngitsoq. Angut Paassaasivimmi aappassaanik mattussaasinnaammat suleriaatsit misissorneqartussanngorput. Jamen, der er da ingen tvivl om, at det her, det er rigtig... Pisoqajuusaarnartorujussuusoq qularutissaanngilaq. Suleriaatsigut misissussavagut qanoq taamatut pisoqarsinnaanera paasiniassallutigu. Misissuititsileruttorpugullu. Og der er vi i gang med at lave en udredning. Piniarnermik inuussutissarsiuteqartut ukiuunerani tuttunnialeruttorput. Pisassiissutilli makitsissutigineqartartut makitaasut pisarisimanngikkunikkit tuniniartarpaat. Nuummi piniartuni tamanna sakkortuumik uparuarpaa. Tuttut nutaat Nuummi piniartunit kalaaliminerniarfitoqqamut tikiussuunneqaleruttorput. Ukiuuneranili tuttunniarnermi pisassinneqarsimasut ilaat pisassanik tuniniaasalersimapput. Kikkut taamaasiortartut aqqisiut taajornagit kisianni taamaattoqartartut takujuartarpara. Allaat neqeroorfigitittarpunga naaggaartarlungalu. Tuttutassiissutinillu tuniniaasarneq aalisartut piniartullu kattuffianiit akuersaarneqanngilluinnarpoq. Una oqaatigissavara kattuffiup nammineerluni suulluunniit peqqussutinik unioqqutitsilluni ingerlatsinerit akuersaanngilluinnaqqissaarpaat. Taamaattumillu piniarnermut najoqqutassiissutit nutarterneqartariaqarsorineqalerput. Tassuunaluunniit oqartarpugut putusiorneqartuartillugu, taava kinguneriuaannarpaa soorunami najoqqutassiarineqartut pineqartunik illersuinerusut ullumikkut pilersinneqartariaqarput. Tassalu taanna suliassaavoq annertooq. Allaasikka ulorianartorujussuupput. Piniartullu oqarput angallateqanngitsut tuttutassaminnik angallataatilinnut. Taanna uanga peqatigiiffiup tungaaninngaanniit akuersaarsinnaanngilluinnaqqissaarpara. Ilai angallateqanngitsut tunineqarput. Qernertumik aningaasarsiutigivaat. Angallataatillimmi isumaqarput angallammi inuttaq pisassinneqarnissamut pisinnaatitaaffeqanngikkaluartoq. Namminersortuunngilaq. Matrosiinnaasimaguni namminersortumik taaneqarsinnaannginnami. Pisassinneqartarput taamaasilluni. Taannalu uanga eqqortutut isiginngilluinnaqqissaarpara. Piniartutulli allagartalik allatuulli allagartalittut pisinnaatitaaffeqartoq KNAPK-miit erseqqissarneqarpoq. Soorunami piniarnermut allagartaqaruni immikkoortinneqarsinnaanngillat taavalu uani piumasaqaatini immaqa takussutissaqarpallaarunanngilaq oqartuni umiatsiaqartussaatitaaneq, atortoqartussaatitaaneq imaluunniit qanoq. Massakkullu kommunimut qineqqusaarnermut saassaagut. Siumut tunuliaqutaralugu kommuninut qineqqusaartussat Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip ullumi saqqummiuppai. Sassartut tassaapput arnat 22 angutillu 98. Tassa katillugit 128 Siumut tunuliaqutaralugu kommuninut sisamaasunut qineqqusaartussanngorput. Inuit naligiinnerusumik atugaqalernissaat, kommunillu naligiinnerulernissaat Siumut tunuliaqutaralugu qineqqusaartut anguniarpaat. Siumup sassartitai inuit atugassartaanut tunngasuupput, isumaginninnermut tunngasut, atoruffeqarnermut tunngasut, sanaartornermut tunngasut. Tassa imaappoq inuit naligiinnerusumik atugaqalernissarput maani, aamma kommunit naligiinnerulernermik atugaqalernissaat taanna siunnerfigivarput. Aatsaannguaq oqaatigaara qineqqusaartut katillugit 128-usut kisianni 120-upput. Irakip avannaani sorsuttoqarnerani illoqarfik Mosuli ungusaaqqavoq. Inuillu 750.000-it illoqarfimmi mattussaaqqasut naalagaaffiit peqatigiit naatsorsorpaat. Islamisk Statip Mosulip eqqaani nunaqarfinniit ilaatigut Irakimiut sakkutuuiniit politiiviniillu peersinneqarsimasut tullinnguuttorlu Islamisk Statip Mosulip illoqarfianiit akersuulluni peersinnissaat DR.dk allappoq. Japani takornarianut pilerinarsarniarlugu ninjanut ilinniarfik pilersinneqartussanngorpoq. Saniatigut ninjat pillugit katersugaasivik nutaaq 2018-imi ammarneqassasoq Japanimi ninjat pillugit isumalioqatigiissitaq naalagaaffimmi tapersersorneqartoq Japan Ninja Council ilisimatitsivoq. Ninjanut tunngatillugu suliaq una Japanimi aningaasarsiornikkut siuarsarneqarnissaanut tapertaassaaq. Alutornaq, nunani allaniiginnarluta tamatumuuna qaninnerusumut saariarta. Nunat avannaamioqatigut sanilerput Island Savalimmiullu nerisassanut pitsaasunut nuannarisalinnut orniginarneruleqqipput. Nunanimi taakkunani neriniartarfinnik siullermeerluni Mitchellinik ullorialiisoqarpoq. Tassa nunarsuarmi neriniartarfiit pitsaanersiukkat akornannut ilannguttoqarluni. Neriniartarfik Savalimmiuni Tórshavnimiittoq Cox Mitchellinik ataatsimik ullorialerneqarpoq. Neriniartarfimmi tassani Savalimmiormiut nerisassaataat atorluarlugit illinnasaarlugillu suliarineqartarput. Ullorialerneqartup aappaa Islandimi Reykjavikimi neriniartarfik aamma Islandimi nerisassaataannik sassaalliisartoq Dil neriniartarfittut pitsaalluinnartutut aamma taasinnaalerpoq. Neriniartarfiit taakkua Mitchellinik ulloriannannissaannut innersuunneqarsimapput, ullumikkullu tassa nersorniarneqarnerat avammut nalunaarutigineqarpoq, nuannaarutigineqarporlu. Ja, det er altid en kæmpe drøm som kok at få en stjerne, og det Ulloriannannissaq igasut sinnattoriuaannarpaat, piviusorsiunngingaarmat sinnattorinissaaluunniit takorloorsimanngikkaluarparput. Nordiske Guidemeersut Savalimmiunnukarnissaasa taama kinguneqarnissaa ilimaginngikkaluarparput. Kisianni tikinnerat kinguneqarluarpoq. Nuannaarutigaarpullu. Det har I fortjent. Tillykke med det. Tusind tak. Naggasiutissarput tikinnariartigu. Arlaannik pisoqartillugu eqqaamassusissatsinnik assiliissalluta nuannarisarparput. Unalu arnaq nuannariinnarlugu assiliisarsimasoq maanna Katuami assilisaminik saqqummersitsivoq. Assilisakka 50.000 immaqa sinnerpai. Ukiut marluk ingerlaneranni assilisakka. Taakku assilisami ilai, assiliivimmik uuminnga assilisarai. Maannalu assit 40 maani Katuami saqqummersinneqarput. Temarivaat Katuami pisut. Ditte G. Heilmann, Katuap ukiuni 20-nngortorsiorluni nalliuttorsiutigineqarneranut atatillugu saqqummersitsivoq, assiliiumatuujuvorlu. Nuannariuaannarnikuuara kisianni aallunnikuunngilara. Aatsaat ukiut marluk kingulliit qaangiuttut aallullugu aallartippara. Saqqummersitai uku Katuami pisartunit aamma aaqqissuussanit nutaajunerusuneersuupput, nipilersornerullu silarsuaaneernerullutik. Genre allat soorlu klassisk musikkit, jazzit, bluesit, rap, hip-hop, taava rockiunerusut assilinikuuakka. Ditte ulluinnarni isumaginninnermut ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvoq. Saniatigullu assiliisarnini pikkoriffiginerulerniarlugu imminut ilinniartissimavoq. Tusarnaartitsisunilu assiliitilluni immikkuullarissutillit maluginiartarpai. Soorlu una Rocky Dawuni tusarnaartitsimmat assilisani maluginiarsimagaa. Nammineq eqqarsaatiminni pularpasillutik uangalu assileriataarlugu taannartaa soorlu. Qanuunerpoq assit 100 akornanni ataaseq marlulluunniit torrappata arlaatigut nassueruminaatsumik takuneqarsinnaavoq, aa, una torrappoq. Arlaannik qanoq attortinnarpoq. Uani Sissisukkut siorna tusarnaartitsileruttorneranni Ditte kimittuumik assiliivoq. Una. Uummaarissuseqarami qanoq inakeeqaruloorluni. Nilliasarnera assut uanga pikkugigakku. Qanoq arlaatigut kimeqarnermik. Saqqummersitsisup assiliitilluni assit aalasuunngitsut nuannarisarpai pissutissaqarporlu. Soorlu uani ersernerlulaarput assavii kisianni tarraani erseqqarinnerullutik. Assi oqaluttuarsuataartarami soorlu assi ataasiinnaq. Assigiinngitsunik misigissutinik oqaluttuarsuataartarpoq soorlu oqariartaaseq: Et billede siger mere end 1000 ord. Asseq oqaluttuarnerusarpoq oqaatsit inugaannik. Alutornat Ditte G. Heilmannip assilisai ataasinngorpat tungaanut Katuap paarlersuani saqqummersinneqartut alakkarneqarsinnaapput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.